Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ноябриин 12, һарын литэ 23, һагба. Хүхэшэн тахяа үдэр дүрбэн ногоон мэнгэтэй шоройдо һуудалтай. Энэ үдэр наһа уттахада ба наһанай хэшэг дуудахада, эм залахада, операци хэхэдэ, уһа аршаанаар бэеэ арюудхахада, түрэ наада наадахада, үбшэнтэниие, илангаяа жаахан үхибүүдые аргалхада, эмүүдые бэлдэхэдэ, маани мэгзэмээр бүтээгдэһэн ууртай үйлэнүүдтэ, гал ёһололдо, жэмэс ургамал ургуулхада, шухала мэдүүлгэнүүдые үгэхэдэ, тангариг үгэхэдэ, үхибүүдтэ нэрэ үгэхэдэ, аян замда, наймаада, хэлсээ баталхада, гэрэй барилгада, худаг малтахада, соёлой ажалда һайн. Нюуса суглаа хэхэдэ, шухала баяр ёһололнуудта, буу зэбсэг бүтээхэдэ, муу һанаае усадха ёһололнуудта, ехэ ханди баруулхада, тогтолтонуудые табихада, хэмэл нуур барихада, сэрэгэй албанда муу. Гахай, хулгана, үхэр, нохой, луу жэлтэй зондо һайн. Морин, могой жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада һайн, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэе энхэлүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.